Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqdirmar-aer pyeuf-eu Kalizaq-eu uqdzan laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof-eu khoertav maqdaef ni, Kalizaq-eu uqdzan maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr haw-awr nae, khoer-aq, Kalizaq-eu daefzir nga laer maqngaeq nya-a. Aqyawfmaf mrluf-eu khoer Kalizaq nga laer maqngaeq nya-a. Aqdirmar Kalizaq pyeuf-eu-aq, Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer daefcaw-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu mae laer aertaq-euq mae. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16-eu lafkhoer, teubaqda mirnae Kalizaq yawqghaq navluf yaerbof-aq, aqdirmar pyeufmae laer hageuf-awr jan-eu uqtaf ngaeqdov lef-eu mae. Khoerlof-aer maqjanr-euq tsawrhaq-aq, Kalizaq maqngeur-a. Khoer uqtaf, Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqyo mae laer hageuf-eu mae. Aermawf-eu jeq nar-aq, Yeqsur-aq, shiqshaq-eu lafkhoer ur-eu Miqyaer mae. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 14-eu lafkhoer aertaq-euq, dawq khoer-aq, shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda-euq Zaqyo tiqghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Zaqyo heughaq-aq, guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq byan-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr kakhof-eu gharduq shirdan-euq mae laer hageuf-eu ma. Lormav deuvma 5 deuvyaq 8-anr aertaq-euq, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Kalizaq-aq, Sanqpaq Yeqsur shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu mae laer hageuf-eu mae. Lormav deuvma 10 deuvyaq 9-eu lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-eu khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-eu nuima lafkhoer jan nar-aq, nawr kakhof-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Narhaq panmaeq-eu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 18-eu lafkhoer aertaq-euq, dzeurlaf ngae ngar shir-euq khawf, nymq mr ngar daefluf-eu ghaq pyeuf-eu ma. Hawsher, li-eu maqbaw ni daef-eu ghaq khawf ngeur-eu ma. Aqmeq. Shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq-eu manqtawf tawfdur ngaq-euq aqlaf-eu lafkhoer anrluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr Kalizaq armyanni geufkhawv laf-awr, aqgeu tiv-anr jawrluf-eu le laer aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a. Nawr aqdirmar heujeq-anr maqhageuf-awr maqjan-eu uqtaf maqngaeq dov nar-aq, nawr-aq, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nae aernar-aq, Kalizaq maqngeur-a. Heu-aq, Kalizaq-aq aqsurghaq pyeuf-awr, aqjeq mirnae aryaer huiq-eu la laer aer-eu dawqtsuif mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq, Kali-euq lafkhoer anr-eu mirtsaq-anr ghaqler-eu daef-eu jeq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer aermawf-eu mae. Nuijan-aq, heu nyiq jeq-anr nae taf-eu mae. Khoer-aq, tiqjeqpaq aertaq-euq gar hageuf-awr mrcaw-eu lafkhoer nae ngaeqdov lef-eu jeq mae. Heulof-aer maqmr-euq khoerkeuvni, nuijan-aq maqbyan-a siq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq yawshaef khanqsaer pyeuf-awr, ngamaf-eu daefzir-anr sheuqghae naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq yaerbof-anr aertaq-euq lof-aer jan-awr, hageuf-eu uqtaf mrdov luf ma. Ngamaf-aq, nuima khaqduq ni Sanqpaq Yeqsur-aq shiqshaq pi-awr, ngamaf-anr kakhof le-eu gharduq shirdan le-euq mae laer hageuf-eu ma. Khoer uqtaf, shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, yawshawr saflar pawnae ngamaf-eu lafkhoer jawrle-euq mae. Ngamaf-aq, yawtsaq yawdawr heu-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, byankuf-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Kalizaq-aq, Miqyaer-euq yaerbof-anr daefcaw-eu tsawrhaq-anr taef-aer aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof-aq gardanr aqjox coeq-eu nga laer heugar aertaq-euq mae. Khoer-aq, aqdui-euq daefzir-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr nae, aqdui daefzir-anr bi parlar-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq le laer aernar-aq, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer parlar-eu jeq yabi mawrlar-eu mae. Aqdirmar Kalizaq pyeuf-eu-aq, Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer daefcaw gar aermawf-eu mae. Khoer uqtaf, Kalizaq deuq-aq, Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr kakhof-eu gharduq darkawq lafyaq-eu khoertav shirdan le-euq mae laer, shir-euq taef maqngeur-eu, aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq armyanni geufkhawv laf-awr, aqgeu tiv-anr jawrluf le laer aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf aqdui aqdirmar heu nyiq jeq-anr maqhageuf nar-aq, maqhageuf-eu uqtaf maqjan nar-aq, aqdui-aq Miqyaer-euq yaerbof-anr nae aertsaev lef nar-aq, Kalizaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Khoer-aq aqgeu jeq nga laer aernar-aq, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu lof-aer aqdui yangaeq dovlef-eu mae. Khoernar-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq, Kali-euq zaq pyeuflar-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.